Changsatai, na·simang sakantikon ia Garo Top News Channel-ona rimchaksoa. Na·simang ia channel-oniko samtangtango ong·enga bostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Selsella Water Scheme-ko 2013-14 bilsio sanction ka·gipako taripiltaia. West Jaintia Hills-oniko koila salani bidingo Chief Minister Conrad Sangma chu·gimik uiatkuja. Power Minister James Sangmako Assembly-o matnange agana. Autumn Session Congress MLA Pa Zenith aro Gambegre-ni MLA Saleng Sangma baksa nanggrika. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Selsella Water Scheme jekon 2013-14 bilsio lak 1204 tangkarangko sanction ka·gipako taripiltaianiko dakenga ine parakataha. Assembly session-o singsandigrikaniko dakmiting somoio Greater Selsella Water Scheme-ni bidingo PHE-ni Minister in charge Renikton Tongkhar Lyngdoh-ni aganani gitade, Selsella Water Scheme-ni ning·o ge 86 songrang donga ine parakataha. PHE-ni Minister in charge Renikton Tongkharni aganani gitade, lak 1733 tangkarangko chamdapaniko dake, 2021 March jani 31 tariko matchotatna miksongani kattarangko parakangaha. NPP MLA Ma Ferlin Sangmani aganani gitade, tarienggipa water scheme-ni bilsi 6 ja·manchakani a·selara, tangka paisarangko gamani ja·manchakani a·sel ong·aha ine aganangaha. West Jaintia Hills-ni ning·o niamgri donggipa lak 1.41 metric ton ong·gipa koilani bidingo a·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangma chu·gimik uiataniko dakkuja ine parakataha. Koborko man·soani gitade opposition dolni dilgipa Pa Mukul Sangmani bikotgimin koilarangni gimin singsandianiko dakon mamung chu·onggipa uiataniko on·na man·jaha ine parakataha. Jaintia Coal Miner Association-ni seachi uiatgipa chitio pangchake niamgri koila salanirangko dakenga ine Pa Mukul Sangma aganangaha. A·dokni Chief Minister Pa Conrad Sangmako koila bikot ramchiba re·ange nianiko dakchina didiani kattarangkoba Pa Mukul Sangma aganangaha. Meghalaya a·dokni Power Minister James Sangmako Assembly session-o opposition dolni MLA-rang MeECL dolni bijoli tik ong·e watgijani bidingo matnange agananiko dakangaha. Umroini MLA Pa George Lyngdohni aganani gitade, Umiam Revenue Subdivision wilwilao songdongenggipa manderangna bill-rangko check ka·aniko dakgija skatang bill-rangko bate tarie on·aniko dakenga ine aganangaha. Gambegre constituency-ni MLA Pa Saleng Sangmani aganani gitade, bijoli sokanggijagipa songrangonaba bill sokataniko dakenga ine parakataha. Indake bijoli bill-rangko sokatani bidingo Power Minister James Sangma am·sandianiko dake kam ka·aniko dakangna ku·rachake aganangaha. Budbar salni bako Meghalaya Legislative Assembly-o Congress MLA Zenith Sangma aro Gambegre constituency-ni MLA Saleng Sangma baksa jera ra·grikanio melina man·gijani ong·aha. Koborko parakatani gitade, no confidence motion-ni bidingo Saleng Sangmani agananina, Congress MLA Pa Zenith Sangma jegale aganchakaniko dakangaha. Iani bidingo Gambegre MLA Saleng Sangma, table-ko dokenba Pa Zenith Sangmani kosako krenge agananiko dakaha. Indake ong·on, opposition dolni dilgipa Pa Mukul Sangma chakatenba, 1993 bilsioni MLA ong·e kamko ka·baengaoni, indake krapilgija jera ra·aniko changsaba nikkuja aro House-o indake jera ra·aniara kraniba ong·ja ine agandapaha. Indakgipa obosta ong·anina a·dokni Deputy Chief Minister Prestone Tynsong, Assembly-o bakko ra·gipa sakantikon House-o bang·a chanchirimaniko kraa bewalo aganpachina ku·patiani kattarangko aganangaha. Da·alni koborang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.